Hello, somajje somari lok, hone henjan ago? Ami ecche budot suri lode ole, ami pada baba sude ene Sonbil ecche. Tumi se paror, te bek ami olode pada baba sudu ene mane gom no lage, hodokkon thebogoi, te ami Sonbil berai ene budot suri loi. Te ami ecche de olode Unjuli aro Kusima bo, te aro masi ami ecche, te sejjon milinei te budot suri loi, tumi se paror ami aro hebar jinis loye. Hobi gulo, hola, balokkani jinis loye. Te ekko ami budot surinei jer, budot surinei mane ekko dip age, se siyot gaj taj hi hi agon siyen sebatte jer. Ei tumi se paror. Te mui mane Sonbil ebatte somajje no pang, balok din dhuri ebar ebar guri ei no parong. Te ecche mon ekko suto enei ami Sonbil enei mane budot surilong, budot suri sarai aro ekko ami bhat hebatte jer, bhat hana order gocche niramis, karon pada baba sidu ele niramis habore. Te ami bek se purelong, se puri parai hakkon pore ami aro pada baba sidu rona dibong. Te hone henjan ago, aja gorong tumi bekkun gom ago, gom thakko, suge thakko, ar mo video bo gom lage bekkune like, comment goccho. Te tumiyo Sonbil ene se paribegi, hona hona no sai je Dumburanattun ekkana sigon de ai de sade je.